Atongoria arĩa marĩ rungu rwa Kenya Kwanza mauma matũra-inĩ ma Sirisia kaunti-inĩ ya Bungoma na Kamagut mwena wa Uasin Gishu igongona-inĩ rĩa gũcangira ikundi cia atumia na ayuthi gũcihũra njeki mahote kwĩrũgamia. Makĩaria marĩ matũra-inĩ macio nĩ mateteire tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio ũregani nĩ mũng'ethanĩro, makiuga nĩ ĩraitanga mbeca cia mũingĩ. Atongoria aya makĩmĩtetera ta kũhingia kĩoneki gĩa thirikari gũkũria arĩa marĩ gĩkĩro gĩa thĩ. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Ngoma muko? Mumesema na mumeamua, sio? Wale wa kabila watashindwa, watashindwa. Kuna wengine wanakaa kule Nairobi. Wakati walikuwa kwa viti kubwa, walikuwa hawakumbuki kuna jamii inaitwa Muluya. Walikuwa wanasema kwamba hao Waluya wapatie tu chakula peke yake wanashiba, ati wanatosheka, wanaacha kuongea. Wakati wamepoteza kazi, wameanza kututema maneno sijui cousins. Sijui wameanza kusema sijui sisi sasa tushikane pamoja, sijui sisi cousins. Atongoria aya nĩ mateteire wĩra ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩrarutĩra mũingĩ, makiuga ĩrĩ noma President ndagakorwo na mĩhĩnda gũthurwo itĩna rĩa kerĩ. When elections come, we have an opportunity to assess those who have worked, those who have delivered. We give them another mandate. If they have not, we also have the opportunity to replace them. But between now and then, we must support all our leaders to work for us. Oho nĩ manyororĩtie kwĩyũmba kwa mũng'ethanĩro, makiuga ndũrĩ na kĩguni ũrarehera mũingĩ tiga o kũrĩrĩmbũra rũkũngũ rwa ũteti bũrũri-inĩ na kwagagia thirikari. Kama sisi tunataka tuheshimike katika Kenya hii, mpaka tufanye kazi hii. Mambo ya matusi, nasikia matusi hapa na pale, haisaidii sisi. Ukiwa kiongozi, uwezi kuwa kiongozi ambao unatusi wengine. Kwa hivyo tunataka kuambia wale ambao wanataka kugawa hii nchi. Hii nchi ni moja. Kenya ni ngapi? Kenya ni ngapi? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.